Lamkai pan bolcha nati na ka bolcha ding jong ahipon. Bolcha hi nati na ka bolcha da ding jong ahipon. Kei jong tu lamkai ho sol jong kahipon. Ka chama kan bolcha pan e. Mi seisei bol ho hi mi boi. Kei vang mi seisei ka bol nom pon. Tuja na Pakai in sei nati ho seisei ding hin tin. Kipa um tah in, houbung dang iti le chu min sei in, houbung dang a um pon, houbung mite bonchauvin mun chom chom a phun a i um khom uvin. Adan hi eimu nom jong tampi na um uve ti kahe. Namu hi kahi jeng in. Mun khat na camp khat kabol u le, KBC ho camp khat ahi, Gothola kache nau a chun, ju akham vang a val khat ahung jam. Ama hin kei bolcha dinga hung ahi. Pengthah dia hung ahipon. Kei bolcha dinga hung kigo ahi. Ajeh dan chu kangai ahile kiginmo um thei. Kung fu la kiha thei behseh. Apao dan chu, speaker pa so ya ma. Kei jong kakisil jou lai tah chun, Tapkul phung a kana tou le ama nung. En hon nu ya chu, speaker pa chu lai a um e ti hoi cha. Tua Tapkul phung a tou hi speaker pa ti. Katiu, kei chu la mi ka nang kit aneu ni. Akia tu ka ba lou e. Leiset a thil jouse hi igel u tah hung bang lou ve. 2020 le 2021 hi mi tamtah in agel u bangin thil ahung um. Kichen dinga kigo ho jong khatcha kichen doh. Koima phun thei jong umlou, ajeh chu Covid in abol e. Kijam dia kigo ho jong kijam thei. Nao nei dia kigo ho jong postpone abol jong. Ajeh chu hospital che bou e. Kigo lou hi la thil soh, igel lou. Kei jong nagel lou toh kabah lou ve. Chule nahet ding khat, ihet ding khat. Igel pau banga hi thil hung lhung lou ve ta. Tunin kakipana khat in nungah gollhang na kamu. Upa hi atam behseh. Ole chongtha upa ho hi athi gam hita na. Upa ho atam poi. Nungah gollhang na kamu. Pathen thu hi upa tehse ho na ngaisang. Nungah gollhang atam lai chun kathanom in ahi, ajeh chu. Nangho loi hi eimite dinga future nahi. Kei jong hi kakigel dan a hi khangthah kahi nalai kahi. Kahung kon chun phat phat masanga kava va le, kahung kimudoh in. Expiry date le nai tin dan. Validity hi kichai ko dan. Kigel kah lou kiteh gam ahi. Sapten time is fleeting ati chun mong. Alhai a lhai tho, ajam a jam tho. Kakipah in, nungah gollhang ho. Tuni hi, hilai a dinga revival iti jong a mission revival. Pathen natohna lama halthahna, Pathen natohna lama panlah thahna, inei theina diuva hiche program hi kigong ahi. Leiset chunga vangpha kakisah pen hi Pathen in alhacha dinga eikou hi vangpha kakisah. Aphatcha a kagollhang chapang neocha kahin lai in kapengthah. Khangdongcha pengthah. Chong chu kipana kahi. Mi hin nakingolsah jouva thi kona pengthah ahin, kei kingolsah man louva pengthah kahi. Double life profit kanei. Gollhang lai jong min si man lou. Min si ko ti ti. Ahivang kilha so lou. Na direct ani kitu to. Chubana chu kahung pengthah kit na le, kisuh, kisuh. Eiho hin, kingolsah nunga, hung pengthah le, ki testimony chu min angainom e tia gel ding poi. Testimony, Testimony ahoi pen chu, khangthah laiya, khangdon laiya ana pengthah ho hi testimony ahoi pen ahi. Van le leiset thilse le thilphalou a kibol man louva pengthah ho hi mi vangpha chungnung ahi ti hi tuna kaga seidoh nom ahi. Hia kei min sim man lou kahi. Aung San Burma gam a President masapa chu thi chu thi uve, namin vang thisah ahi. Tua kakigel lai le, thi chu kithi teitei. Koimacha thilou teng poi. Ivang pana jing le rapture lam le vang chu kithi man hi nante. Jing lom lom le um ponte. Navang pana nathi man ding. Ahivanga mi athi nunga thi theilou ho hi kahi nom. Ipi kasei na. Lazar chu khatvei athi. Ahung thoudoh kit a chu Lazar sanga min avet nom umlou chu, ajeh chu thi a hung thou kit. Hung kithi hen lang. Ni li jou lang le khun. Hung chu lang kithou doh hen lang bu ko kilhun jeng le. Sangai Express a ko. Kalim kita masa. Na. Athi jou nung a hung hing doh. Abol hoi dan. Hiche khang a dinga chu Lazarus tabanga kithang umlou. Ajeh chu, a-ui nunga hung thoudoh ahi jeh chun, akithang mong mong e. Tunia i topic ding hi, jingkah in kasei tan, what is partnership? Jingkah a hung kai hon het uve. Tuna, why? Why partnership? Ibola mi toh ipankhom ding. Chongthu Organization chu achang a thei thei ding, ahilou KBC chu achang a bol bol ding, KCC chu achang a bol ding. Mi tamtah hin, ichan a ibol a koima jao ngai poi, Pathen angsunga lallukhuh KCSN sang katin sang da hen ti mentality kinei. Bible in eivang chu ken kasang sese sang, mi jouse sang le ti chu Pathen adei cheh ahi. Anu le se kiti na vang chu min compete ibol khan te ta kicha a. Ilong. Ei toh compete khat um ding jong chu kicha ahi. Alhagao lama vang hi, kei sese kani hilou, kei sese kadon hilou, kei sese lallukhuh kakhuh hilou. Mi jousen lallukhuh akhuh na ding deipehna pa hi, hitabang lungput chu Pathen adei jo ahi. Hijeh chun tuni jan a hi, why should we be partner with others? Midang ho toh ibola pan ilah khom ding ham ti hi, tulai kihou le limna ding ahi. Eiho pao a chun, kasim a ahile lengdoh jou be ding, hijeh a chu sappao kahin sim te. Akithipsah kai pon, kathipsah kahin sim te. I thank my God every time I remember you. Nangho kageldoh chan in ka Pathen chu kathangvah, kathangvah e. I thank God ati pon nalai, my God. Na. Chavang kona nungah kiti a, nahon navet vet vang a nangailu a, kalu e. Lom. Kei jong kache chena hi, kaloinu sang hoi jo jong kamu, hoi mo jong kamu. Ibola, numei hoi kalom tile kalu. Ai, khat kinei ta, ai chu kalu. Hijeh chun Touthang version a chu kalu ding bol dan ti e. Hijeh Touthang ti lam tile profit oriented tribe tile. Atong lou ding hui ti lou ti. Hijeh chun, kin lai ko masa jong. Ti ho phung ho nei tu lam na. Kakipat sei pon, kaphatna kaga sei. I thank my God every time. Phat jousen ka Pathen chu kathangvah e. Nangho kageldoh chan in. Point athum ta chu na. Paul in phat jouse ageldoh ho hi koi ham tile kipana thupha apan lah a khompi ho. Mitheng khat, Pathen manchah khat in nasun najan a nageldoh thei ahile mo mi nei tapoi ti nasuhmil lou. Ka chi chi na nupi ho di din. Oi pu na tao na chun nin gel do in. Ha tho ve. Ama kai ti ya ka tho sa ke. Nupi khat thu gel gel lang ka loi nu boi lo. Ka si la ma ni ki tam le. Ho ka ni ni chu ne na ba. Apa ma ni ni chu ka. Ka ni ni chu. Tuni ho lung neo dai, tuni ho ni tao ni ma lo ba kai. Ka si la no no chu kai. Tuni ho lung neo dai. Kimo si. Hiai Pathen phat jousen nangho ka geldoh chan in ka Pathen ka thangvah e. Tuna ka seinom pen tah chu, mi hin Pathen hi ama mong mong a alah thei kei le, Pathen natoh chu mi a hi talou kei ahi. Ka loinu Hechong hi ka ji ahi phat na chu, insunga natoh jouse u ka peh lou ka chesai mai. Phung a le nathoh ding, bu le nahon men ding, imacha rice ka bol. Kei nung ka jing ka kai na man bol ding u sen na chai chu. Ipi ham tu le man khet chet khat mai. Kei sola la kai. Mo mi lo. Jai ama na ya ko kani. Ka neipa hi mo mi ko. Kisei sei pa. Oi, ko la ka sei le, nupi khat in, oi, tu keiho la kisei tama tama, kisei ti chu tao sei ti. Kei jong ka sei, koi he kisei lou nam. Kisei na lou chu le, chu lou na kisei lou. Sei sei la na kisei lou. Koima kisei lou. Kilou sei la kisei lou. Kitah lou na kisei lou, kisei lou. Ya ko me la ya Pathen na thangvahna pa hi thupi kasa. Ipi ham Pathen na thangvahna chu point ni ahi. Khatna chu ka Pathen. Paul dinga nop dan chu kei Pathen a kahi. Pathen hi mi ho a hi koi kei ahi ti het chu. Hallelujah. Eiho hi, i Pathen hou dan hi mi a dan eiho. Golui lai eiho dei jang ta le. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, Israel phung 12 Pathen. Abraham chongcha Pathen. Achaina kei keiho Pathen. Apa ka. Sot ka na chi lou a. Ka me lo lam, lampi. Ni lam lampi ko Jesu ko la la. Ule nunga jong le, golhang jong le, minu mipa jong le. Pathen hi adih tah a ka Pathen nati ngam ngai. Chule, nati ngam seh lou, Pathen hi nanga mong mong ahi ngai, nang jong Pathen a mong mong nahi ngai. Leiset chunga gal hat a kithang ho hi Pathen mite. Leiset a Philistine gal hat tah tah alona i helou hi koi ham tile Israel te Pathen mite. Israel ahi jeh a chu hat ahipon, Pathen mite ahi jeh a chu hat. O, Pathen mi hilouna hi taona bang kilang. Vo Pakai, lhagao lam hin ko man kati pol pol. Mi hi na le le so ka zo. Ka ja sa. Ka jou poi, ti chu Pathen koma nasei sanga, Pakai, namin Diabol hi alol kachon phai, ai kachon doh. Ajouse mitmo le ngen Pathen koma kisei sei. Kasei nom pen tah chu Pathen mite chu ching jong ching ding, hat jong hat ding, min ahet lou ahet ding, min abol thei lou abol thei ding chu la. Pathen in anop te Pathen ahipoi mai. Abol thei ho Pathen. Hallelujah. Mitcho khat akitoh jongle, mitcho achesah ngai lou, kho musah jing. Elvai khat akitoh le, lam ajotsah jing. Ana khong chet nom le, lam ajotsah jing. Thilha bang le, thilha nodoh jing chu. Tulai pastor ho chun le houbung a nungah khat gollhang ana kijolgai a le, amani chu discipline a koi chu. Adih tah amani kijolgai na hi, abolpa chu tia bol chu. Ahipa ho discipline a koi lou va. Solchah te ni nupa lou. Kena koi. Hinai jol hon, Bible khat tah het phat na. Diabol chu chonset pandoh pa hin, Diabol jeh a mihemte muda lou ding ahi, tia Aizawl ho khun numei kijoh ho, hoi na lamsah uve. Amaho pha bol open tah kijoh uva pha, eiho langa ahile, siki jong u hi, free a kijoh jong. Nangho kasei, koi ki ahi ho kasei nai. Na jao kha le nang nai ki. Hijeh chun Paul in partnership asei got na hi. Why should we be partner? Pathen lhacha ho chu ibola pan kalah khompi ding ham atile, Pathen lhacha ho chu nang dinga nasopi ahi, ajeh chu Pathen chu nanga ahi. Hallelujah. Pathen keiya ahi, Deus in khut tong ti. Pathen keiya ahi, atah nahi, naboi talou. Vannoi leiset boi a sola boi. Oi, pu Covid hi boi nasa, BP boi le hi bang thal mama. Hallelujah. Ngei to. Mission a ilut a pat a chuti le kikira kha lou va, Covid in chuti ti. Anop ta. Covid sunga chu anop dan dan chu. Conference phone in bol a, oi, puan chang ani na, Pathen kigel in ahung tha e. Mi khat in phone in bol tina o san ani te, ni ti di ta, bol ka luan. Oi, pu pa to lo ne te, bol a kine mo dam sum tum ba hello te da. Hallelujah. Ipi a kasei ham tile, kahet chet chu, sola le tou tho ho sese ahi boi, sola le chungnung pen Pathen chapa ahi. Pathen chu pa kanei ahi ti pa chu kahet chet ahi, hallelujah. Mo han san kalou chu. Mi khat khat pa ji kol mi mo han ahi. Mo han kalou. Ajeh kichi tah nei a hangsan kalou. Nahon MLA, minister ho nu na jing uva, politician ho sua na pan uva, thingnoi nahon bol le ti na bol u na, ken pa kasei na bol lou pi, thi jong kathi lou pi. Chandel a kache le national ho lamkai khat. Chandel lam pu pai, oi pu, lamlen chu no mo dan ahet chu la, nang la la le dan, nang jam va ni ko ja ti. Lampi ti jam phatah ni Chandel kisu pai le ti. Ken lampi phamo ahi poi. Nang jeh a lampi su ka ahi. Usu ti. Chumen na as ngai ti da. Ati ta kasei chu la. No, na ne jeh a lampi si. Ne da ben. Ho ko na ho le ko na. Mi Pathen mi chu kicha lou chu ne sa. Ni vei kou ta chu Senapati a conference a. Kache lou chu. Meipum ho nei kou a kache lou ahi. Ipi ham tile meipum kichana kache le koi, Pathen in sol a kache le. Kahung ding Pathen thu kasei ding, AK-47 na pai mang ding le kahung le kati. Is, lu pau di kadai di. Alui di lou. Kati na na da. Pathen mite jeh a tunia hi, Pathen lhacha natohna hi, koi ho ham isot diu, Pathen in asot ho isot diu ahi. Pathen in asol ho isot diu ahi. Pastor jouse vele Pathen kou hilou mai. Jang ho ani kimat dan la. Pastor jouse Pathen sol lou hilou mai te, Pathen kou hilou mai te. Alungdon men va theology a kasim uva ahile, anchai phat uva bol ding ahi, alungdon a Pathen natoh a kile uva tam va ding ahi, alungdon mai. Thilha mo, thilha khat them them chu ken kahet chu lai ta pa na. Na. Pathen in asol ho chu Jesun abol bol, abol tei tei ahi chu, hallelujah. Gospel John bung 14 chang 12 a, keima eitahsan ho chun, keima bol bol abol ding ahi, ati chu tunia, tunia Pathen thusei. Gospel hi Pathen in aboipi ahi, hijeh chun mi apengthah a, Pathen sol ahi ahile, Pathen sol ho chu, phung thu jong asei lou ding, politics thu jong asei lou ding, leilam thu jong imacha gel lou ding, asei lou ding, Pathen in asei ti chu, go and tell the world, vannoi leiset kom kachen lang, ipi kabolpeh u hi Good Friday, Easter Sunday, kasei na. Nunga khat gollhang khat akimuto. Ipi genthei na ti sese kasei to ba. Nunga gollhang Pathen he ho kimuto ba le, kichen jou a, thilsoh ding masei chu. Pathen jao lou sese kimuto ba le. Nei lungsetna le kan chop dan. Nei dan. If you love me, can I kiss you? Kan mo ti ya be chia sa. Ipi ham na mo. Na kichen lona, na nu na pa jum ding, na insung boina ding, cha le nao na nei lona, chapui dan, chavah dan, chasem dan, icho geldoh lou ding ahi, nunga gollhang tamtah ahi, jinei kilo ve. Atah tah lou chu jinei tijat. Keiho jinei sese ma suti kila thei lou ja kila. Aha, da. Suti kila na thei khat um le, he song di ti hi, lhani lhathum beh suti ala ahi. Tuna point khat nai sei diu. Ibola Pathen lhachat a tong ho toh pan ilah khom ding ham. Hi hi, i ve nai. Pathen in pan lah khom, kitho ding, sot khom ding, po khom ding hi Pathen in ibola eiho, eideisah ham itile, designated as good work. Pathen in hiche amin a pi, a designation chu, akiminvo na chu ipi ham itile, partnership is name. Good work. Na phattoh ti Pathen in Paul alhacha mangcha in Lhagao Theng in hiche min ape ahi, good work. Na phattoh. Na phattoh kiti chu ipi ham itile, mihem khat thina kona hin le pui, na phattoh ahi. Pathen thu kasei peh a mi khat apengthah, na phattoh ahi. Tuna kache na security angai lou na ipi ham itile, kipana thupha kasei a security ngai lou. Ye no pela sepai khat noise ta hai, wo acha kaam karta hai. Kya acha kaam karta hai? Chita wa ni na, alim to lo ma mi ho. Kei ka vangset na ti da, ka vangphat na ti da. Koima cha hin, apa di ngai mu. Uto ya ka kibol pa kisan lal na nui lou vai na nang hi. Mel mo mo. Kei jong hi mi hangsan chu ka koma nop nop a pao thei chu kichat lou. Thingsun ho la hang lou hi. O, lo lim pa ri dai ba pu chat chat ai khen si. La. O, ni o lo la pang si si, apa da nai ko hi lo hi. O, lo la pa, point by point a in khen hu, kichat thei lou. Keiho insung thu ka la si. Na phat na diu. Ka sei nom pen tah chu naote ho, sopite ho. Leiset chunga na patong dinga Pathen eisem. Paul in ipi asei em? Pathen khutsoh. God's handiwork ati sa. Created to do good work. Na patong dinga Pathen eisem u ahi. Tunia nunga gollhang tamtah ibol khel u ipi ham itile, Pathen in na patong dinga eisem u, eiho na pha mong mong kidon talou e. Saikul a le ti le. Oi, pu, lhagao thu jong kan sei o, kan le hin sei tha ho o. Ei chu mo gel a kan le bol kha la, ei mite in che ta di chu, mu ta lou oi. Hichu Pathen vision ahipoi, pabom vision ahi. Ha? Ta chu tu sunga election a result um ta. Sum nei hon money power ana to. Sum nei nei le nai sei ta. Pathen in sum nei nei aman hi leva, sum nei ngai. Pathen in athiam thiam aman nai le, athiam tei tei ngai. Ken le na ti ve, asang pen a phai ko kang lo chu ka gel le chu. Matric ka fail a chu ka pot le bong bong. Ko na nga ti mi chu sum lam ka u chu. Ka pa na phai ko ka chi le, na matric lo na ding ta bo cha tu na ka lunghang na ka zu to ta chu. Matric ong ki fail bo chang ki chang. Ka sei sei la tam ta ka sa. Ahivang DM College kam kei a, BA ka chai ding kum a Pathen in eikou a. Ka thip sanga thil jong le Pathen in eimanchah pa chu aphai jeng e tia. DM College ka ta. Ka loi jousen eisei, na kisih teitei ding sulal bol in. Hiche emotional decision dingin ka tahsan e, tia ka loi ka ngailut tahtah eisei ding chu. Ken emotional jong ahin, reality jong ahin. Asei sese na ve ven nong kisih tu kei ka kisih tu. Tua ka loi ho college a eilhan uva, nong kisih de, ti ho chu. Delhi, Bombay, Calcutta, che te kipu le le a, ka thi na man chu. Ei jong ta, amo driver a, ko na kei lim sa ra. Ko na ta. Oi, pui chi, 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 chi. Ka het ko ngai, het ko, het ko. Chi Delhi ho them, Calcutta, Bombay ho them. Chi het chi pi ka phat so pi le ha. Vang khopi sanga nasa jo, hilai muna leng ding pha sa America ho chu si ko ka sei do. Sei dia neo. Pastor khat America hung kile pa di ti Jesu thu asei tapon. America! Ama di Jesu sei sa ko so la di sei. Na na chi lu si chi pa. Sei di chu tam si. Van le na ka hung le. Sum le, ka tao le, ka hu. Van Jerusalem ta ba ngai le, pu pa pa. Ama la lu lu la, ke kai mo su. Chapa ka beng la su si, ai mo kum mo ha, kai mo su. Ka lu lu lo da su. Hai su ba na se dam lo si, mihem china kisem ho ba ni banga, na thupi sah vai le, Pathen in, ei chen piu gam chi chan dia thupi ta. Hiche ama chi ho chu leilam lungngaina nei talou ahi, ka chi kha lou vanga, aga chi kha ja mo se. Ajo na lou vai a chi kha ja mo nan se. Sa. Wa ha, ate tan de. Good work, na phatong. Pathen in na phatong dinga eisem u ahi, Pathen in partnership kiti hi na pha ti le. Hallelujah. Chule English a, which God prepared in advance for us to do. Pathen in advance a eiho dinga ana gon masat u. I bol teitei diu ti hi, eimiten tuna i bol teitei diu. Kitosot to. Panla ho. Eimi a chim a tama tham, a chim a tama tham, a bol thei a tama tham, a ho jong tam ta chu ahivanga, i ho che che i bol thei vai le. Kipang khom thei lou. Ipi ti ham? Na phatong hi Pathen a pankhom hi na phatong kipatna ahi ti het thei lou lai. Insung chavai ho hi vele chun. Achate nanu le pa sot lou. Anu le pa man thei achate lou a chu insung chu chang ahi. Numei ken hoi kasa hi, a insunga nu le pa, aji nei ding a it ho khu, kadei chu. Kadei, kiva ma sang ngen kiji nei lo va ya lo. Kadei lo. Mu pa mu kha le sa pa ni kadei, kati, kati mu le. Ku so la ku ke to lo ni he. Ku ke ko da mai. Insunga anu nasim thei, apa nasim thei, apa ngailam thei, anu ngailam thei, anu phe phe bol le, he no chi lo ken bol na nge. Tua tulai nunga ho chi pi nei sa. No kasei lou chu, ang kai lou kasei. Tulai nunga chi pi na bol. Anu in cha om chai ding. Nge ding, table a koi ding. Athoh dan dan anu kiphat dan dan athoh ding. Boinu. Nei mun na la ham ko. Kan nu kan ka khen sa kipa ta don bu nei sa. Ka sa na. Hiche nu vang chu Pathen lungset in kamu uvin pan dan. Ko thu thu in o nei sa ngai. Pathen nga kisi chu pha lou. Ese hoi lekha helou. Meitei pa vang laisu he. Ken tese ho kajana kamu. Hinkho hoitah naman ding le tese ho lou. Ahin sei diu tah chu keiho kabon dan ngai. Jingkah pung 5 masang, akhon masang in lou kalhung uve. Ngai nom chu. Tah ho chu le alou khong tan. Eiho. Alarm ijat koi jong le chun. Alarm nabol tan le ti. Kan. Hiche chu phat ta. Pathen in advance ana kigo nei. Mihem te hi hung pankhom. Ai, pankhom jouse chu Pathen lungngaina ham ahipoi. Tuna hoi pankhom nau hi aphalou lou khat pankhom. Thu ya sei ye wan, phung chaga khat chu, phung chaga khat chun phung li no an bo ai le. Hela ta. Lou me la. Lou me la. La khat cha pang. Ko na nei le. Hela. Aphalou lama in kitho khom. Mi vo dau te kitho. Pathen in pankhom lou chu lunghai lou ve. Ko khat in sung sai ta kitho khom, pankhom lou. Anu min khai nia mama la sa ti kio, kio. Ba, apa to asa te dendera to ko ko ta salam kalam. Pathen in chu i pankhom na kipah ahipoi. Hilai a sei. Kicheh tah a sei chu. Partnership in the gospel. Paul in Pathen athangvahna chu hitia asei chu. Hallelujah. Ipi asei ham lai. In all my prayers for all of you, I always pray with joy. Kipah tah in ka tao ve. Ipi ham tile, gospel kasei nau ahi nau, ka tha ka jung in nei panpi ve. Ipi a panpi ham tile, gospel tia panpi. Tuna nunga bol ho. Ipi chan gei ahi. Solar kipanpi dinga kigo hi ho ma bang. Gamngai ve na ka um in, New Lamlen a kum 30 beh chu ka cheng in. Ka lungna behseh kasei New Lamlen koma. Committee sana la va ka chena, Pathen thusei ka va, khat nei ve lou, o solar, na thu, kipana thupha nasei a, o mo ahi ve chun, kei jong. Hello ha. Na pahara hin thum kati, na vanleng touna ding, touna ding hin peng kati. Khat chang tilou chu la. Ti la mama vanleng ngai le, la sung ya na kila na le ni. Ka nu na, na pa le, na pu te na la, na mu na ka la. Na ho nei, na ho go, na ho sun ka nei, pu le he. Ahivanga, ibola louva, hesoh nia gentheina songbul a lut jongle, akahpi vang le lotpi vang, nasatah a burden nei vang tile, amaho hi songbul a mo lut ahipouve, mo genthei ahipouve, kipana thupha jal a genthei ahi ti chu ahi. Pastor Solal Pathen thusei ti, gospel kipana thupha sei ti, kanom mong mong e ti u chu nakhut dom ve. Dom vo. Ale bola nei sot lou lou. Hese lou lou ti. La. Chong kiti jong hi. Member banga na nai chai nalai. New lam na koma chu. Ka sopi le ka sel. Tou Thangmang pa chu ya cheng amu ti kit lai. Ama lai hol to thang mo. Mi amang e ta kihol lou mo mo. Amang e ti ka nom e. Ipi sei ka Chongloi sohpa ti kit. Chongloi ho dinga good news e. Ei le Chongloi kisoh, Touthang kisoh, akikap la. Ama hi Pathen mi ahi. Ama hi Pathen hachal tom ahi. Ama hi missionary ahi ti chu. Gospel kipana thupha lhangsap tah chu nasot teng le koi a koi la a. Gospel hi nahinpi a, nachepi a, nabuipi teng le koi nabuipi a. Van Pathen nabuipi ahi. Van a vantil ten la sa kipana thupha sei u ahi. Noi langa Jesu peng ahi, chung langa la kisa ahi. Jesu peng phat na, noi langa mi tamtah thisa kaitho a um ahi. Ahi jeh a hinna hi Jesu peng. Gospel, gospel ti uva tuni chan a. Eimi ten Black Day, Black Day, White Day ve jong pha kasa. Kei vang mi le sa le vom kiti mong mong ka ngai nom. Ka neo lai a kan kuten pa vom ei ti mai mai. Sa kai ti mo ba ka neo lai pa vom. Sila ngai ngai ka mo. Mo ve se ka hoi ka se ka. Ka bui, hoimo thu ba ka ha sei a chu. Ka bui nunga ka nei pho joi pu se hi ka. Na gollhang lah lai ni la vang na ha ko nge. Ama ni to chu ka kitu te. Na ha ko nge. Pa na se ma hi mo mo nge te chu. Ka mu masat chun na value ka mudoh poi ti chu. Ni thum nang kimana pulpit a na ka dei che, ka dei che. Yo, ai jap lang flying kiss kan pi. Asang tha dan dei ka. Ai ti a chu la ka ti sin chu la. Lei hoina, hoina sot pon te, van hoina ka lungin a lang nai. Ka hoina ka haona Christa ko. Hia chu tunia ka sei nom pen tah. Partnership iti ti na gospel kipana thupha sei khat na chu sum na to ham, na kipe ham, na tao ham. Pan na lah po po va le na sumil lou ding chu Pathen na sot ahi. Hallelujah. Pathen chu. Hia chu John in ipi asei ham. First John bung 1 chang 5 lam, 4 lam chu sim a le, ti, na ka hon bishop. Keiho toh kiloi hi, Pathen toh kiloina ahi. Our fellowship with you is fellowship with you. Na, keiho toh kiloi uva ahile, Pathen chu kiloipi kahi ti chu. Ahi chu keiho toh koima thu hi ka sei pouve. Thingpel a thipa thu chu ka sei uve. Hiche thu chu ka sei uva. Ja a, tahsan a sang ho chu themchang a, tonsot hinna nei nalai in, hiche thu bou chu ka sei uve. Hijeh a chu thu ka sei uva hi, keiho lama pang ho chu Pathen lama pang, keiho eidou chun Pathen adou, keiho eitosot a chun Pathen asot e ti chu, ngampel a Paul in ahet jeh a chu, Philippi mite a chu Pathen athangvah e. Ya Central Church ho jong solar nasot lou va, navang pha le chu nasot lou po po lou va se le, navang se lum le ni sot da ven lang. Navang phat lum le ni sot. Sot le kiti teng le sum se se lou pi chu, taona ni geldoh ding. Bol di dan le lou va. Agel lou lou diu va geldoh va. Keiho ni geldoh tau khat le. Kum khat, kum ijat hi, Pathen thu kisei ta tuni chan geiya. Solar kahe he ti ho vang chu. Akidang mong mong ta. Thilou jong kidang asah di. Najui pa uvin bon soh dai he ta. Nangho student hon tu chan gei ni he. Pathen thangvah. Thilpha bol hi tamtah um jongle, Pathen in thilpha bol a, alah khat aum ahi. Mihem khat hinna dinga nakisah lal teng le, Pathen nasuhbei lou. Meitei te hi Pathen thu ahet lou piu. Ahivang Pathen thu abol lou. Lamlen a kisukha khat nang le Meitei khat tun gari atol kha ma chu. Kati to le te. Ai, te mi kisukha ma. Boi ti lo lo yo. Ai, ai, ini sung ke, boi Pathen, boina kan to, boina kan mo. Kita bang boina ho kan isung kan je. Ui, lo. Mi a boi, kitupi ta, na ka boipi lou, na ka lim lou, na ka pho lou chu. Pathen in nei boipi ti lou he. Pathen in he lou le, aboi lou la ana tong hai pon, aboi la ana tong pa. Hallelujah. Ye ka hana, tuipi kinong la, sei ho ta kito va ho, tuipi kinong ta ta Jesu chu, he mo ya thi chu. Kinong la, ka si e. E ho, khu ho le jam hi ho. Na sei ngai lou, ka si e, ka jam lou. Tuipi la chu. Ka pi sa diu chu. Pathen thangvah na, tuipi ang kinong tai, kong aboi tai, Jesu na dalha, adalha lou nom tai u. Ipi ham tile, ama boi sa tu Jesu boipi kamasa. Tuipi kinong aboipi a, kong a toh ho sa boipi tu Jesu. Ibola boipi lou, aboi lou, aboipi lou. Mi khat, oi, pu tu sana, Covid thu hi kena gel lam te, ipi ti kigel lam Covid thu. Ipi, eini pa cha, thu thu ngai. Soya na hon phone in bol nupi khat. Oh, hai pu, ata. Ipi mo ba. Vaccine ka kikap dem mo, ka kikap lou dem. Ka salin nen sei kyo. Yang ni mo la ha kai kai ya, so mo pa wa ka ka pa kila. Na kikap mo, na kikap mo, na kikap mo la. Cha si pe cha. Ti asa. Asa ke ya. Ti ta ya si ron ko. Na ron ko dung ya kan ron ko cha. Ai le, ai pu na ke ka bai ma. Apa hi be? Apa ta ko wal ba, ma ma wal be. Ai, ai ta san lo ke so ya lo. Pathen hung pao kiti ka nunga na jui uva, Pathen thu kan sei pa, huina thu ka sei le, cha hung kinungle hei uva, Jesu Christa kichen tah muchetna het phat uva, mi nungjui dei poi Jesu chu ahi bou ve, ti ahet phat na, KBC a hung lut e. KBC hon, hetu chat nung le, vo chal tu ngai le, vo te. Ya, vo chal KBC a hung lut sung ya. Cha, ti ta sa dan sa mo hen. Solar kikap le kikap mu te ti chu. Chai man. Nang kikap chai ba, ta ka kikap lou lai pi. Ai le, ke hung, ka hung ai le ma. Chi mu na hi chi, hi chi mu chun. Chu chan gei a kei bol le bol lou, a boipi a, ka ti le. Solar mai mai e boi, Pathen mi e tai he ja chu. Pathen mi khat abol, kibol ding ahi. Ti chu. Ahivang danger khat chu, ei kikah, nangma kikah, thi le eimo kikah. Warning ka la thei. Ti thei ngai chu tulai min question i doh jouse hi mo don bu lou. Danger. Ti chu e tunin. Na kitong jouse na pha e tunin. Na insahpa khantouna ding. Na inlhangnu machalna ding. Pathen amudoh theina ding. Pathen ahet theina dinga. Guhthima achunga ipi kibolna pha dem ta, na kigot lai chana chu tunia hi. Hichu e Bible in na phatah ati. Hallelujah. Pai ho lou, insahnu phatna ding kigel lou, inlhangnu phatna ding kigel lou. Taona na la mo kihei kit nalai. Wa Pakai, kan sa kan la, ti bol le jouse na mu soh kei pa. Ka vai chan ka kitu tu ai mo. Kitam ba. Ka thuseina mi tamtah lei den. Na kasa. Nupi khat didi chun kivahna ding dang nanei lou ahile, Pathen thu vang kivahna nei. In bu teo, phung susu da lua, Chongloi upa khat in, Touthang ho khet jouse amu na le, Touthang jouse amu a kivah. Ka lua le, jana mu a le kivah lou, na to na kivah. Leiset chunga mu a kivah ho chu missing. Ato a kivah ho chu missing. Lamo thu kasei lou. Ama na sei ko be sa. Ai, mi tha thei ding lou. I tha lou, i tha lou ding. Mi ching chun koima chan kit lou. I tha lama, ai, pa je lam. Ei la pa kong atin. Ama i tha ding, ama dum na ding chu gen thei hung. Kei i tha le kei a ding a promotion. Phew. Hallelujah. Ya, ya pa, na phatah, aphai, ka promise diu sin tu kamu. Christian khat in na pha natoh lou a, ipi nabol ham? Nungah bol ho, nasi le, mi nasot ding. Nasi lou le, chi ho nasot ding. Hiche tia thoi langa nam ding. Mi pengthah kiti chu, Pathen a toh le chi ding. Nachi a le min nasot ding. Min nataopi ding. Min sum le pai nakithopi ding. Ding suan an toh sot ding. Hiche langa chu napan lou a le, achi a napan lou chu kei hi achi a kapan ahi ta. Atoh sot a napan diu ahi. Koiham tuni a partnership a involve ding chu, apang ding chu. Kihoi kasah dan chu, he who began a good work in you will carry it on to completion until Jesus Christ came back. Christa come back. Ahung kile kah nia chu Jesu hiche na pha hi nanga an pe ahi tah jeh a chu ache peh in aman carry abol in aman apu jing ding. Chuti Pathen in eilhonpi ding, Pathen in eitohkhompi ding, nang toh hi chun lolhing thotho ding ahi ma vang. Pathen lhachan tong ahi ama khut a, isot lou ahile, avangse e. Hia chu Lamngai veng a, ningkum a Christmas a chu Missionary Challenge kibol a, Pathen kathangvah le ngam, Lamngai veng, Game Village hi lhomcha e, mi in 40 val bep e. Tukum a jong missionary khat IEM a ala ve. Abana Doctor Jangkholun in tu May lha a pat a IEM missionary lhaseh a 4000 asot kit. Ipi jeh a min asot ham tile partnership kiti hi Jesu Christa toh kapan lah khom e ti min ahet chet phat na chu koima cha kasumit da. Sumit ho hi, phatah a khol khol a Judas Iscariot sopi ho. Kei na chila amang hitam kati. Akikhai a kichai tam kati. Asuna pa ho, ila ama um na. Ta pa the so ta ta ma khai mo khu. Judas Iscariot chila. Ani na, ibola partnership a hi, phat ilah le, why should? Anina chun, the task is great and wide. Pathen natoh le gospel natoh pa hi len behseh jeh a chu ipan khom ding ahi. Pan ilah khom ding, mi khat seh seh nabol thei lou ding ahi. Pan lah khom ding ahi chu, the task is great. Matthew a kasei chu lana, 28:19 to 20 a, ipi sem kasim u te. Ipi sem Matthew a. Alet dan dan chu tunia. Matthew 28 a, 19 to 20 kasim u te. Hiche chun nangho cheuvin, namtina mi jouse, ngai vo. Nadei dei koma sei tiu chu. Namtina mi jouse, inclusive. Koima sa pha koi lou. Mi jouse na kala ve, jouse na khut bang mo, mi jouse tina lai, kei jong kala ve. Thilha kai koi kei jong kala ve, jouse. Thilha nang jao kha la vang. Kau si na jao kha la vang, na khut bang mi pen. Ayo te kitham de. Okay, kipa me, kei jong kala ve. Gospel na doi hi, mi jouse hi. Doi khel, doi kha bo nei bo. Hallelujah. Anina, John bung 3 chang 16, "For God so loved the world." Pathen hi banga vannoi ngailut ahi. Vannoi khun kei jong kala ve, jouse na khut bang. Adom lou lou chu kisai. Amen. Kipa uve, Pathen phatthei naboh e. Hallelujah. Ahile Abraham atoh a chu ipi sei chu. "You will be a blessing to all nations." Chitin namtin jouse a dinga phattheibohna khat a kasem doh ding ti. All. All. Tuni kakipa chu, Chongthu Baptist Church kiti hi mi tamjon tou thang ho dan a kia misconception. Chongthu kiti chu mi jouse akai thei lou ahile, Chongthu chu lah lou. Na? Phungmin a chu mi jouse kikhop thei lou ahile, lahdoh pai. Jesu lahdoh sanga hi, i phungmin lahdoh pai i kichat lou. Na? I min vang chu thupi nai. Ahivang, i min sei lou hi lang kihou thei tou e. Kya hai? Kya hai? तुम्हारा नाम क्या है? नहीं है, ऐसी kihou thei tou. Ama koma ka min kasei lou vang a chu min kanei thou thou e. Ana hai bata. Hilai sei dinga kilom lou mai thi ahi vangin. Nunga bol hon ne te ka dei. Denominational name ho hi boipi tapou. ABC a hi tapou. B le C hi kina kha lou hi le. Kina kha. I ga chom le A khu B a kona chom ma ka jao lou de ti kha. A le B ho hin koi khom a le meaning suai. About te khu A B O U T ahi, about ana jang ahi. I loi kha nai le. Ya, about leng doh lou i loi kha nai le. A B O U T. I loi kha nai, meaning um lou, i koi khom nai le, meaning um lou. Tulai ho hin, eimite hin, Christian hi vai, A B C a kilah uve. UPC ka chung se. UPC kai lou van kam ton san ni lou te. Koi se hong te. Ka lamkai ho le se. Ka lamkai pa se la kho sa khat be le ka ti. Koi va van kam lut te ha ma ti le. Denomination dai ko te ko Jesu Christa vang. Only Jesu Christa vang bou ahi. Amen. Ibola vannoi lut thei ham, ibola ngaidam chan thei ham, ibola huhhingna chan ham, ibola ngaidam chan ham. All, all and all are. Abon chu kei Christa vang ahi. Ka nui lou Christa vang a. Hai hai. Christa vang a. Dam. Christa vang a hing. Christa vang a sohcha ding. Christa vang a vangam che ding. Christa vang a mi the. Christa vang a mi sopha. Jesu Jesu vanga bongcha na ta teng le, vangam lut nom e, na lut ding sa. Na thase pesa ke nam son lut. Krista. Evangelist kahi vang ahilou ve, kasei thim vang ahipon e. Lhagao thilpeh kachan vang ahipon e. Mi na bol thei lou, kabol thei vang ahipon e. Lhagao thilpeh chu eiho hoithona ding hilou e. Yes, Bible a ivet na le, gola pati tuna hi, pan nala khom a koima mu neo ding poi. Paicha jong pang ding, hao jong pang ding, aching jong pang ding, aching lou jong pang ding. Ama ho apang ding ho chu koi ham tile, huhhing le kihet chet ho pang ding e. Tuna missionary movement, mission movement kiti hi, mi pengthah ho movement ahi. Koi movement ham, the movement of God ahi. Koi movement ham, the movement of the Holy Spirit, Lhagao Theng movement ahi. Kipana thupha puhjal, gangthim a thei kiti hi, revival ahung lhun phat na chu. Jerusalem a kipat a tuni chan gei a hi, vannoi leiset kolkim vel a hi, Pathen thu hi kisei sei jing e, Pathen thangvah. Nasei lou va le, asei ho beh chu itosot ding ahi. Ijeh inem itile, Pathen natoh hi neo lou ahi. Great and wide. Ipi ham, English a chu point ni kaga jih. To make disciples of all nations. Nam jouse, gam jouse, mihem jouse, seijui in kasem un ti, na neo lou ahi, Pathen. Kadam sunga kalunglutna pen hi. In hoitah a isah chu phanai. Ahivanga Pathen in aphapen a koi. Building nomtah kakisah kache dong chu, min bang eipachat nei. Oi pu, nabol thei le in hoitah nacheng in. Kichai le. Nathi le kichai le. Hung lui ding e, hung chim ding e. Amavang, na inhangnu, na inhangte chapa khat, number 4 ne khat, didon khat, Christa hinna napeh thei ahile, nangin building sang sang nasah sanga, Pathen chenna ding building khat nasah doh pi chu Pathen in nakipapi ding ahi. Hallelujah. Hijeh a houbung ho natoh pen hi. Tuin ka chu toilet a kache le, Chongthu Central Church a, melse mong. Melse mong, apolang pa, the asung lang va la la. Hiche hi pudoh dan hui chu ko. Pang na na ding a hoi, asung lang na u pai hoi, renovate ngai chu. Renovate thah sem ngai chu. Pangpon hoi jong, kati kei cha, cotton ilai a het tu chana. Na eu si tu, super glue a kai lou le, ching le mang kata pu tu chana. Na pangpon lou vai le, na hung lou ka pe mo le na thi. Ka dian nai lou tu. Pastor pan permission in pi ja tu kan bo. Center khat pi ai pi. Ahivanga, nalunghan lou diu chu, Pathen apuhnat lou diu chu. Chongthu Baptist Association ho headquarter chu up to date ahipoi, Pathen apuhnat lou chu. Chongthu Baptist Central Church bol a, in alou dang lou a, ahi chu in alou sanga, nasa lou, lhagao mangthai, matna dingin, asum le pai u, foreign gam a asol diu va, building sahna ding umlou ahitai, tia va na van dil te. Bol e, bol e. Hallelujah. Solchah ho kiti lai chu. Solchah ho hin, la pa hi, kihil lou ahi chu. Pe pa kihil. Eiho hi pang le houbung hi ji hi ba chu. La se se hi. Ti kholai leng le, thil khat ka ngaichat na. Ahi thei le nei pi dem ka ti se oi. Ya hi, eiho hi kholai leng le mi ti lai. Keiho le ka kholai leng le na, thil ta ka sei chu, ka kholai leng le na, ka koima kipa lou lou chu. Eiho hi pu ka pa be se jeng gei ni dia lo pa. Kin sa lu ma ka ina na mu si. Pathen thangvah in um hen. Ahi chu tia na le, evangelist ho hi, ala dinga kiche. Oi, ape dinga kiche. World Vision. Ni min te ho bang hi, World Vision ho hi, na chi chi na min welcome sa Jesu ho hi. Asung va sakhao kipu va. Sakhao va sakhao. he masa nan sei. Ka chu ka he masa lou kan sei. Sakhao a sum kipu uva. Development project khat sei u. Seminary bol diu ahi, World Vision in kapohdoh diu ahi. Chule bu jong kanehsah diu ahi. Sa vang khua thanom lou khat sa kiu lou sa, bu ne diu aum e ti ve. Ti khat te jong le, nikho thai pi ti ve ti ve, ti le thao lou ve. Eiho ni mu pa hi ti pa ti se na. Partnership kiti hi, imu pa hi pon, ipeh pa hi jong sa Pathen thangvah. Solchah bung 35 chu ti sa. It is more blessed to give than to receive, ati sa. La sanga, mi a, ila lut sanga, mi a, iloi lut sanga hi. La? Foreign country ho, India hung tin, bola mi jousen welcome. Amaho hi, ala dinga hung, api dinga hung, mi jousen welcome. Kei jong kham kham a Tamu a kei jong ka bol. Ka inmun chapa ka chapa Sangrong in. Lakh khat le sang somgup apohdoh. Ka sakhao a India sum i chena kapu Tamu kalhun chu, as, i vet nom thei dam, oi pu lim kilau te. Kei jong, kei jong, kei jong. Ai chu ipu hoi ji is. Kala. Ale dinga kichil ko mane welcome lou ti chu sa hi. Pastor hung jouse bana katu. To and fro, bhara katu ding ahi, pastor, local pastor, organization pastor, hello, si, nan kou diu. Bu jong ken kapohdoh ding, me jong ken kapohdoh ding. Lakh khat le sang somgup chu kol sunga an kaidoh chu kaden, cement road a kadim sa. Katija chu. Kamang a kamu kha. Hoi pu, iche na sung la ki. Numei ham mo hon dom lou hi. Dollar India sum a kihei doh ta mo. Ta chu thu hung kisei chu ngainom ve, ngainom ve. Ngai hi ala mo ngainom leu. Ei chu kipi a, Pathen thu kisei pi chu. Amol a ding ta. Ahile Tuilang langa, Galkhoh lai tah a kache kit. Sister nurse na Chinkim koma khu, iron tablet, malaria mi tamtah Naga gal a thi chu, Tuilang area. Tukum a kin kou kit ve, isumil thei lou chu. Ahi chu Tuilang ka mo chi Pathen thu sese ka pe lou, iron tablet lou jong ka ho. Kei a jong hilou, nurse a kati. Nurse nu asei chu kei jong, amo a, hiche expiry amo hi sangin, inam mite damlou, nam vah lele ne hin, oi pu, Pathen natohna hin mang in lang, hin hom o, ti le ka kijen dan dan. Ka lhun lhun a, he khomite jouse ka kou a, mai a ka sap sa, oi pu solar in Pathen thu sese an kou pon ahi, kou na an kou ahi, jan sa. Oi, sa, sa, le, hung ta sa. Oi, pu kei jong, kei jong, kei jong, kei jong, ka kan hom cha. Hom in hung kai ho ti ngai lou. Lou kan hom chai chai ahi. Pung vo masa ka houin meeting ahi. Ipi jeh ham, vitamin kipe masa. Ahile, tong lou kan hung ding da. Tu chama na thusei ta ma kilei set chunga ka ngai, ka sa kha the. Sa kha ngai hi na nge. Iron tablet chu. Iron de sa na chu lou kipe na sa kisei a ka ngai. Amen. Tuna Pathen in to make a disciples of all nations. Nam jouse seijui in kasem un ti chu. Tuna i gamsung uva ni, pi tha chan mi jouse ni bol uva, seijui a sempa hi, houbung jong kidon lou, missionary natong IM te ho, FMPP hon uva, make discipleship hi, athupi pen a kibol. Baptize jong kimo bol lou. Amani Christian ho jui mong mong e ti, a life a evidence mong mong kimu teng le baptize kibol. Bible sim ji ki. Bible hi back and forth a sim ji. Ale to dan kihil. Sothan Bible School kibolpi. Chule kichai teng le leadership training. Leadership training kichai teng le discipleship training. Hiche jouse chu ahin chai teng le local evangelist ho chu missionary ho sanga nasa jo. Hiche chu kabol un ti. Ya, ya, ho lai chu lou. Yo la, jong peng thei, Pathen lungset a, ya, tu tu ya, tu ta ta pen. Damsel in kahung peng thei. Apeng khel le, nupi khat in nao nei ko pi, apeng ding lou le, nam li na hung le la peng khel le. Hitabanga chu hi ding lou lou ahi. Chutile, teaching them to obey everything Jesus commanded. Jesun thu apeh ho jouse chu phatecha cha angaina diu uvin gahil uvin ati ahi. Tuni jana nangma gollhang kikhom nu le pa te ho chu Pathen tan gel. Ibola partnership kiti important a. Ibola hi ipan ding tile, Pathen natoh hi mi khat le ding ijo thei hilou. Kei jong kajao ngai e, ti jouse na patong te. I am extremely needed in this task. Hiche natohna kei jong hi ngaichat kahi, Pathen in kei jong kajaona ding a eihuhhing ahi. Nathip natha, nalen tohna dinga hi kei jong Pathen in hitia pang thei dinga hi, athisan a qualify ding bol hin kei jong kangai e, ti jouse ni kotong te, kei jong kangai e, ti jouse ni kotong. Pathen thangvah. Soma khat pe pai tu jong, tu la ne ki. Soma khat, soma khat pe ho, bom na ngai jong hilou, nang ti a jong kisim lou le. Napeh lou le, gucha na kisim lou. Gucha na kisim sang Pathen kipeh ti. Ama vang tua isi nunga, bol hon jong. Kakipah in, kon khat nunga, kana het Pathen, pengthahna dihtah nei ho, Pathen a kipe ho chun. A scholarship ding jong, nelou hela, Pathen lhacha kapeh hi, Pathen kapeh hi tia, hung pe jong um ahi. Isopinu hatnu, Sasat le Lalam, achanu la cancer a thi nu. A scholarship masapen chu. City jong la lou hela, alom sana kei hung pe. Hiche scholarship ma chu stove, gas cylinder kakichoh tuchan kei a kaman ahi. Hiche kamu se hon hatnu thi lou ahi. Athi nunga jong cylinder khu natoh toh jeng. Pathen thangvah. Sopite, phatecha napha natoh a, nathi nung jongle na napha toh chun, atoh toh jeng ding ahi. Sopi hi. Ya, tunia. Athumna, kasei ding ta. Athumna kasei nom chu tia. John bung 4 chang 35 khu vele chu. Pakai Jesun lou ta khu ve. Amin in akoi gam tai. Neti ta, they are ripe. Amin mong mong tai. Pul gei tai. Chang chu ahung min teng le lou natoh ho chu alungthim uva piang kinona nei uve kinona. Get ready, get ready, speed up! Ahung dang e! Chennai a office a kam le, Chennai a IMC secretary pa khat, mi khat chang lungdam kha lou. Atoh khom pia ka toh. Ibola ma phala si le. State secretary khat jong mi sia lungdam kha lou kati. Alungdam louna jeh um ahi chu. Ahi chu na, ana toh khom po hi, tortoise ka toh lou la toh. Ama chun thil khat aboipi chu, mi khat dinga chu lunghan a vanga chu, alunghan na chu ajeh chu, ya di chu. Pathen natoh hi, ol lou la toh de, boy, mithi jal tabang ahi dal di, ti na chu. Taite nu jong chu kati mi khat apa sa chu la, a PMO chu. Asa, asa, tu la hi, tu la hi. Ka pu ka pi hi chu. Ka pi ve, a tho ka pi hi. Ai la ma ko lo a thu a da chu. Poi ka sa ka min tin ka nu ka ka pu a ta thu ve. Pu ka cha det na chu pho le. Ka pu a ta he. Ala, a ka nu jong hai lo, a pho pa jong hai lo, pi lo le. Pathen natoh hi, ol lou la toh de, poi kino ta toh de he. Ai, every heartbeat na hi, mi khat khat thi he tin sum lo. I hat uva, tuk, atia mi khat thi, tuk, mi khat thi, tuk, tuk. Hiche chu masang lai chu, tua Covid khang di dia ba hin, heartbeat a ho mi thum thum mi li thum. Ka nom tah tao lou a nang thei, nom tah jingkah a, nom tah na lupna na to a, taona mang lou a nang thei. U Phaltin in, achapa ji nei nia taona thu chu kasei ahile, achapa ji nei nia dia tao ahi. Tua vang, missionary a dinga chu ka tao ahi. Hitia chu i tao uva ahile, U Phaltin sese koi van u le si i ho ling diu ahi. Amen. Ata tan tao te chu. Kino tao te. Partnership chu ipi ham tile, achang chu, a meaning, akoi gam tai. Chutile chang chu min ting le nahet khat diu chu, chang a min ahile problem le ta keu kama chang le kibol le problem um chu, ju le ba la ngai chu. Ngelcha hung lut ding, sagol hung lut ding. Sa chungleng, chungleng a, ju, vasa ho na ne ti ti chu. Gitcha kitho chu phai ko. Na ching thei lou le, na ne ding, kei kha chu ne ko. Ya, hin chang ana ting le, chang le nei ho hi, chang nei te ho, lou nei te chu kino e chu, dang ta a no lou ding, kon khat in tha tam ta la, a oi na lai. Hitabanga chu lou natoh a, natoh lou vai, ti chu Jesu. Nahon chang le nanei uva, lou amin teng le, o lou natoh uva, sem chu ho ja. Bel tao khu tao ve lou jao ho, khu ta lou jao chu kam, Samaria mite chu, ta. Pakai Jesu Christa tia chu, asan kit, asan jing u chu, apom pai u chu, ala pai u chu, Samaria jong chu lungset uva. Matthew bung 9 lang chu ve le, mi ho cha ve na le, alung ase behseh le nge, aching hoi um talou kelngoi ahung ve. Pakai Jesu. Tunang ka ve na le, Kolgam. BJP in India gam ahin la ahi. Ahin poi ve le chun, Pathen natong tamtah hin natoh thei talou. NGO tamtah hin tuna India close down ta. Toh ding alen cheh cheh tuna toh thei ding opportunity hi aban lam hung close ta. Toh nom leu chun natoh thei lou nading. Covid jeh a kum ni tabang church kai thei. Missionary natoh jeh a nam khat che thei talou. Pending a um. Hiche kah a hi ken kagel khat um a chu. Covid a thi chu ken khoh kasah. Pastor thi, Reverend thi ho chu aphanai kati. Kapatsah nei hi ana. Amaho chu thi jongle hinna nei ta. Kapuna chu ipi ham tile China gam a thi ho, Japan gam a thi ho. Pathen neilou a, gamsa banga, pul a thi banga, lamlen a mi kijamsah ho chu ve na le, Somalia gam a kelthoh a thi ho chu ve na le. Every life should count about ipi ham tile. Missionary ahung ding ho, ahung lou jeh ahi, keiho hi kipan thupha jeh lou a, kichai kai tauve ti chu, athi ho, asei chu. Tunin gelkhoh ute, missionary natoh. Urgency of the mission. Missionary natoh kiti, ol ol a toh ding hilou. Thei puma toh. Tuna ima hi mobile ministry. Tao kiti jong hi mun khat na, tao hi phat a lah, tah phat na hi tua hi, athah beh podoh chu tu athah hi. Prayer walk. Khatvei chun All India organize abol in, Zoom TV, Zoom a conference abol uvin prayer walk kibol e. Koima chan helou, paona baya la chi ni, paona baya la mi ni mo ho pho ni, leu ti le ti ho ma se ti so ni ma ha. Chilai area, na phalou, thi phalou, kisu ho, thalai phalou, na te Jesu min in, chi ma he. Paona baya la tu ma ma si ma, thi la ka me ti lo. Ta yo thi la u nai yo le le. Prayer walk, koima chan helou. Lai bu thi ma, baya la chi ni, ta bu ma. Paona baya la, thanga baya la, ti mo thei ta ta o me bol ko le. Tunia ho, ho ta ni, ta la ni ti Pathen thi pe am la. Thi to ni. Pathen thi pe ke, da lu na ka puma ta u de Pathen lung thi bo. Tunia ho ni ta u va he, Pathen lung thi bo ke ngai. Tulai a mi lhagao mi ho na si ve. When we pray, God works. When we stop praying, God stop. Stop working. I tao lou a le, Pathen na atoh lou e. I tao teng le, Pathen kicholna lou e. Hia chu Isaiah themgao kama chu Pathen thuseina. Eiho Pathen mite, Pathen kicholna sah pou te. Pathen lulhuh sah pou te, imut sah pou te. Hallelujah. Hia chu tuna ngai golang kikhom lou sin. Partnership kiti very urgent ahi, urgent ahi. Hia chu tuna kikhom lou sin. Koimacha escape lou diu ahin. Na mu mu tin. Bola partner a ipan ding ham ahi chu Pathen in chi na pat o tin. Ani na, Pathen na kiti hi neo lou ahi, chi nang kinei jeh chun aneo poi. Gospel to every person kiti hi thil neo ahi poi. Tunia hung ho jousen, kei ga dongma ne, na dongma pa koma hu ina thusei tu. Dongma in dongma amatna, ila minu minu amatna, mipa in mipa amatna, Korea te gola masa lou ham. Mi khat in pon akhon le pon khong nu chun pon khong ho amat. Hotel boy Christian pa chun hotel boy mama amat. Office a clerk pa in clerk ho mama amat. Hiche South Korea Pathen natoh achana khu koimacha kisolna lou e. Pathen natoh kiti chu ama natoh lou jongle atoh ho toh kithopi jing ahi, hiche a khu Korea te macha le. Jane, pastor ho toh lou macha chu le so body chu le, na bol lou le bia. Pastor ho sese Jesu Christa Good Friday nia ko pastor ho Good Friday hilou e. Ibonchauva Good Friday. Good Friday hi. Friday la ahoi hi. Tuni ibonchauvin Pathen natohna pan la ding. Kei jong kom nai Pakai. Kei jong na thisan a vet kahi. Na thisan a nei chohdoh in. Kei kapan lou le koi pang ding ham. Kapan ding ahi. Pathen thangvahna. Lai church a kasumil thei lou. Adang vang chu kahepoi, pang khat na. Ani hi, New Lam le kakai khompi ahi. Pathen natoh hi nasatah a phuhat kahin New Lam le na. Golang kahi a pat a kaphu kahi. Missionary natohna hi, missionary solpa hi. Ha, phuhna kaphuhna Pathen loupina ding kisei le. Mission secretary ang kampona sa hi. Sum kanei pouve tia sottah kakile mo. Missionary na kan toh le New Lam le ahao ahao ahitai. Tao balance chu lakh 40 val anei uve. Na. Kor khat sum tah uve, ta Pathen natong louva sum kikhol lou. Tuni. Na sum ahipoi, na sum ahipoi. Boncha Pathen a. Kanu hi diu a, kakoma um jouse. Sen sei ho. Kamat na diu a kabolsa ahi. Kakoma um jouse. Mu thei hihen lang. Mu mo jongle. O Pathen. Kaboncha nanga ahi. Kahaina. Kahaitheina. Kalhagao katahsa. Aboncha. Nanga ahi. Keiya khatcha umpoi. Nanga ho chu. Kanu diu, nanga ho chu. Nanga dingin. Mangchan kate. Hichu hi adih pen ahi. Adih pen ahi. Ya mi den ni ai ko jong kakipat lang lou dia. Amaho bu kaneh lou. Amaho acha kaneh lou. Pathen a, hangsan tah kaneh. Vai kaneh lou ne, ne koi kisu ta lou kaneh lou tu oi. Koi tam ko bon tu tu na mai kha diu. Kati di kakisei di na na ho diu. Kanu te la nei sei sei diu. Na vai ke diu ta. Kasei dong pe ta sa boncha Pathen a. Amen. Pathen a. Nanga hilou. Jukham khat in. Kadon nom le don katin. Kadu du le neng katu. Kathu thu le. Ahile pai na thu chi mo mo ngai le. Ju don in khan in. Adon don in khan vang bol in. Na thu thu ai thei ahile. Dam nom dam nom. Dam o, dam o da. Na thu thu ai. I thu thu ahile, wan e kho nom, kikho tu. Ko ham covid ve nom, kivei tu la. Ipi ham Pathen lesson na pe, na hinkho, na thu ne, na neo khat na poi di le. Hallelujah. Kei ka thu ne lam lo. Oya, kei thu ne nei le. Kei di ne ka dam mo di nai sa ha. No, ma mo kim na kilu. Kiva va ye ne tu la. Ka thu thu hi e, Moreh la jong khu gari jong tol lou hi la, kilen thona lai la kati chu Superman banga, ka hung e. Koima sa ka adin chet di ka thu thu. Ka thu lou chu na. Ka nui lui lou, ka kisah le vangin. Ka thuneina neo khat jong ka he. So bol sa te ka hung e. Ka hoi, i kisah le vang a, ima sa i chunga thunei le kinei lou, ti lou ha. Agilna pa jong, agilna tho tho. Oina pa jong na tho tho. Evangelist i vang a, agilna tho tho. Ei thuneina neo khat. Von ta Pathen thunei. Taona nei diu ahi, taona ka nei masanga houbung mite, houbung lamkai hon an bol ding hi, paper neo khat ka nei an hop ding ahi. Taona kan man chai ding. Na, tu ding le la khat sa. Ka pal theng tai, ka kipal e ti la khat sa tin. Hiche lekha chu, na pan nom man la na, ka chu la chu kisem tin le. Thasi a, pan na la nom mang, ministry a. Lhagao mangthai khat ka mat lut theina dinga iti kei ka pan da da, kipana thupha jal a kei jong lhagao a pengthahna ka nei. Kei a hi, hiche natoh hi. Nati matcha nahile, nungah jong le gollhang jong le hung kihop ti chu. Tong thu houbung sese a, napeh thei lou jong le, nakaina houbung a chu, napeh le kichai. Pastor Solal in lai mun a chun Pathen in ka koma thu asen kei jong decision ka lai. Kei jong ka gollhang a pat a, IEM ministry a ka hung tao, ka hung tao, tao le tuna missionary, full missionary a ka lut e. Hichu nabol thei ka bol hi hin tin. Taona nei. Pakai hatchungnung ka Pathen tuni jan hi. Nangma program ahin. Nangma nadei chu ahile kipana thupha lhansatna dinga hi, mun danga la ka pankhom thei lou jeh uva chu. Hiche kipana thupha jal a hi keiho jousen ka tha le ka jung te ho, ka hinna te ho hi ka jit khom uva. Jou teng le ka sum ka pai ho hi ka sun khom uva. Solchah hon nangma thu alhansatna uva, lhagao mangthai tamtah amat theina diuva hi. Kei jong ka pang e ti dinga hi ka pan diu hi Pakai nangma lunglam ahi jeh in kipa thu ka sei ahi. Hiche na phatah hi nangman solchah ho lungthim a nana khuhdoh sa hi, nana patdoh ahitan, keiho lungsunga napatdoh in, tuni chan gei in nachepi in, tuni chan gei in Pakai Pathen. Hiche houbung neocha jong, organization neocha jong hi, India gam mun chom chom a vaikon doh thei in, ka sum ka pai te ho, ka taona ho, vaikon doh thei na um ta, hiche chun hallelujah sang dan nang ka thangvah in ahi. O Pakai, tuni jan a jong mi jan nang ka nei. O lungthim sunga, Pakai, nangma natoh nomna, nangma natoh hi chan gei a, loupi hitam ti mudohna, hetchetna nei be ding jeh jong kipa thu ka sei kit in ahi. Ka sopite ho, tuni jan in, Pathen angsunga nadin ahin, Pakai a nahin, jou teng le nanei nagou jouse aboncha keiya, nget in naneh sangin, gucha napeh, aguh mang sangin, vannoi leiset a thil dang dang aman sangin, nasempa, napipa, Pathen nabuhpa a ding chun, ama lenggam kelhitna dinga, achapa Jesu Christa huhhingna thu hi, vannoi a miten ahet theina dinga chun, gam khat ven pang hen nati thei a, mi vangpha nahi ding. Anina, koi tabang chun sum nei jong le, kei nungah kahi. Ka dam ahile, ka dam sunga hi, Pakai in missionary ho le, alenggam kelhitna ho a dinga hi, ka bol thei chan bol dinga hi, kei jong hi, eikoi ahi ti ka nom e nati jong le, tuni lha in, nalunggel a Pathen akilhan. Chule gollhang koi tabang kei jong Pathen in eikou a, alenggam natong ding eikou a le iti che louva ka um ding ham. Keiho Pakai kei ka um nai, kei neisol in tin Isaiah themgao bang chun, neisol in Pakai koima le koima ti dingin, ka ding e ti nom a jong le, nalung in kigel. Amen. Pakai ka kipah in, ka sopi hon tua hi, decision la diu ahi. Lekha neocha cha hung kihom in tin. Hiche hi Pakai Pathen nangin nahoupina dungjuiya, lekha kang chunga hi. Ama nopna, ama na angsunga akiphalna khamkham ahin jihna ahin. Pakai nangin akhut akeng alungthim u control in lang. Pathen nangma loupina dingin, keiho jouse hi. nangma hung pang dingin nakhut a kahin thandoh. Loupina pachatna nangma pea ka Pakai Jesu mina katao e.